Tus hlub zaj npau suav yog ib zaj uas zoo tshaj plaws, yog li ntawd los peb sib cog mus kawm ua ke. Txhua txhua hmo kuv pw saum kuv lub txaj, kuv npau suav toog txog tus uas kuv hlub. Kuv nrhiav nws, tiam sis nrhiav tsis tau li. Qhov ntawm no peb txhua tus, txhua txhua lub sij hawm uas peb muaj txoj kev nco los yog hais tias txoj kev xav txog ib tug tib neeg twg lawm, yus yuav tsum npau suav pom thiab nco nws, thiab xav txog nws, xav tau nws, thiab pom nws zem zuag ntawm yus lub ntsiab muag. Nyob rau nqe txuas ntxiv ntawm no mus, nws kuj yog hais tias, kuv thiaj sawv mus ncig thoob plaws hauv lub nroog, mus txhua nrho txhua txoj kev loj thiab kev me. Kuv nrhiav tus uas kuv hlub nkaus xwb, kuv nrhiav kawg tiam sis tsis pom nws li. Yog lawm peb txhua leej txhua tus nyob rau lub sij hawm tam sim no, peb tab tom nrhiav ua tus tib neeg uas peb hlub thiab tus tib neeg uas hlub peb thiab. Peb nrhiav thiab siv txhua lub tswv thiab muab lub sij hawm ntau ntau kawg nkaus li mus nrhiav, los yeej nrhiav tsis tau tus tib neeg uas peb hlub thiab tus tib neeg uas peb nyiam los kiag li. Yog li ntawd nqe txuas ntxiv ntawm no mus nws hais tias, thaum cov faj xwm uas cig hauv lub nroog pom kuv, kuv noog lawv hais tias, nej puas pom tus uas kuv hlub? Yog lawm, yog hais tias lub sij hawm thaum yus mus pom tej neeg twg los yog hais tias ntsib yus ib co phooj ywg twg, yog li ntawd lawv noog yus hais tias, ua li koj tuaj koj tsis coj koj tus hlub tuaj los? Yog li ntawd lub sij hawm thaum ntawd yus tsis paub teb lawv li cas li. Yog li ntawd yus yuav tsum hais rau lawv hais tias, nej puas pom kuv tus hlub thiab uas kuv tab tom nrhiav thiab nrhiav nws nkaus xwb, thiab kuv siv lub sij hawm ntau ntau nrhiav nws txhua txoj kev los twb tsis pom li. Qhov ntawm no txhua txhua tus yeej xav li ntawd thiab xav pom tus uas nws hlub kawg nkaus li thiaj li noog li ntawd. Nqe txuas ntxiv ntawm no mus, nws hais tias, thaum kuv ncaim lawv mus ib pliag xwb, kuv txawm ntsib nws, kuv khawm rais lias nws thiab tsis pub nws mus qhov twg li. Yog lawm, yog hais tias txhua txhua tus tib neeg lub sij hawm thaum uas nws ntsib nws tus hlub lawm, tsis hais leej twg li, yuav tsum khawm thiab rais lias nws xwb thiab puag kiag nws rau yus lub xub ntiag thiab hais rau nws hais tias, kuv nco nco koj thiab, los yog hais tias kuv hlub koj los. Qhov ntawm no txhua txhua tus tib neeg yuav tsum tau siv rau nws tus hlub thiab hais lo lus nco rau nws tus hlub lub sij hawm thaum uas nws ntsib nws tus hlub lawm. Mus txog thaum uas kuv coj nws mus rau hauv kuv niam lub tsev thiab mus rau hauv chav tsev uas kuv niam yug kuv. Lub sij hawm ntawm no, lub sij hawm uas thaum yus mus ntsib tus uas yus hlub thiab tus tib neeg uas yus nyiam thiab nws nkag siab yus, lub sij hawm thaum ntawd thaum yog yus ntsib nws lawm, yus yuav tsum puag thiab rais lias nws thiab tuav rawv nws thiab coj nws mus yog yus tus hlub rau hauv yus chav pw. Txhua txhua tus yuav tsum coj li ntawd. Nqe txuas ntxiv ntawm no mus, nws hais tias, ib tsoom poj niam uas nyob hauv lub ntiaj teb no, nej cia li coj lus rau kuv, cia li coj lus rau tej kauv thiab tej mos lwj hais tias nej yuav tsis tuaj tab kaum wb txoj kev sib hlub. Yog lawm, yog txhua txhua tus tib neeg yog thaum nws muaj txoj kev hlub loj hlob thiab nws cog ib txoj kev hlub rau leej twg lawm, nws yeej xav ywg dej thiab muab txoj kev hlub ntawd cog thiab yuav ua txhua tsav txhua yam, yuav nrhiav dej ntuj tshav tuaj los yuav txiav ntoo, txiav ub txiav no coj los vov kom tshav tsis txhob kub, thiab yog hais tias nws rau rau siab hliv dej rau nws txoj kev hlub ntawd lawm, lub sij hawm thaum uas txoj kev hlub ntawd nws loj hlob tuaj mus, ces nws yeej tsis xav pub leej twg los ze thiab los txwv txiav nkawd txoj kev sib hlub li. Ntshai tsam nkawd tsis sib nkag siab lawm. Qhov no yog txhua txhua tus tib neeg uas nyob rau hauv ntiaj teb no xav tau. Tsis hais leej twg li yeej tsis xav kom muaj neeg los ntsib thiab los nrog yus tus hlub hais lus yam dhau kev dhau cai, los sis los rhuav tshem yus txoj kev sib hlub uas yus ib txwm muab rau nws thiab cog rau nws, thiab ywg dej loj hlob tuaj rau ntawm nws thiab yus no. Yog li ntawd, txhua txhua tus poj niam los yog txhua txhua tus txiv neej yuav tsum muaj txoj kev hlub thiab xav tau txoj kev hlub uas sov siab tshaj plaws li. Peb yog tib neeg nyob yeej tsis xav tau txoj kev hlub uas tsis muaj kev kaj siab, thiab yeej tsis muaj ib tug tib neeg twg xav tau ib tug neeg uas nws tsis hlub yus li. Txhua tus xav kom nws tau tus nws hlub uas yog tus zoo thiab txawj hais lus, txawj hwm nws, thiab txawj zam txim rau nws xwb. Yog li ntawd, nws thiaj hais tias thov kom cov poj niam nyob hauv ntiaj teb los yog nyob hauv lub nroog no tsis txhob tuaj cuam tshuam nkawd txoj kev hlub. Yog li no, hmo no peb los kawm paub txog li no xwb, peb mam li sib ntsib nyob rau lwm nqe na.